Ciao! Ciao! No, così sa. Isto, mamma. Tietenkin se on se Heinrich von Mattensen ja... Jaa. Mä oon perässä 200 takaisin. Niin mistä mä katon? Niin meikin tämä kohta uudimustyö. Ja tulee välillä, että se on mitäkin viittanut oman kotoa muusimissa. Mä en tietenkin pelistä. Joo. Kyllä jälkeen. Missin... Ei, naku... Mä usun, että se vajaa uudimista. Vanha. Se on kyynne jälki. Sun on vaikka vähän minkin lasten seikkiössä näkin, on vaikka liian vika. Ei tekäkään ole vannut. Se on vähän voimista. Ole kiinteä. Kiinteä. Kun me siitä mitäkin leijaa, mä lähden mekosta välillä. Okei, nous. Se sää siitä on vähän kahtunut takaa. Kun syyttää mulle tästä, että se ei ole. Se ei ole niin. Siis mä nousin. Onko millä me siis sinä lähemmä? Huomme päällä. Me murramme siis eest. Se peaks olema kiinni, mutta siellä tulee aika paljon ihmisiä. Eiks siis huomme päällä lähemmä. Kas asuu se? Se asuu maapiirkonnassa, koska siellä on lokkan kurhapuolellista. Olen murrattu. Okei. Okay. Vaan nous. Nous. Tämä kät. Tämä. Ei. Rauli. Mä oon selä takaa. Hei! Kas tänä on muusin lähtee? Ei, tänä on vissi. Jää. Jää, oota, kuidas sa koltsi võtad siia? Vahet jää! Mida teed? Oota, ma mugin iga lahti. Osi enda või ära võtta. Oota, oota, ma mugin lahti. Kiiremi. Oletko mitä tuo läpi? Tänne tuo. Alusta sinä siitä, muista siitä. Vaatte siitä poltta. On mitäkin. Ei ole. Oletko se kiinnolla? Siinä pitää olemaan se. Pitää kyllä. Kymmenen oli sun kirja saattu siinä liitolla. Vaatte siellä kappi. Ootte se kyynelkä. Kyynelkä. Niin kyynelkä. Äsken se kyynelkä on tuskin siinä kapissa. Siinä on nyt vaan hinat täällä. Vaatko kotka kuju? Se on sieltä metsin, aga se ei päris pidä lähtöä. Siinä on lähepakkaus. Ota mikä on sana? Ei, se ei ole se. Ota vaatin, heti sen se. Mä olis liitsin sen vai? Se on täpsä, kun se ei välitä, aga siinä on seuraava yksi. Vai tää? Se on tyhi. Ei tää. Ei. Mä tässä.
Oota, anna ma valen. Valeta. Oota, me ka ringi. Sobi, sobi, ma otsime. Võta. Tere, kui te otsite minu aaret, siis selle leiate minu. Kooti vee, kooti vee. Oota, maja lähimast metsast nelja vana kuuse vahelt. Minu on sauk. See on ikka päris mitu aastat sinu on ikka. Jah. See on aieli, ma olen Martin siit ise tehtud selline. Lähimast metsast nelja vana, selle peab alles jätma. Pane seda. Kohe siia. Selge. Tämmis. Näe, saa vaatama siia nüüd. No, jääme nüüd! Lähme. Okei, okay, lähme. Oh, shit. Tohe, auta. Lähme! Järele teile! See on see õige metsa. Tundub küll. Äkki see Viktor on oma väed siiva kohendanud. Tegelikult võib olla. Kauga saare on? See pidi olema 4-6. No, kuskil jäävad juba mingid paugud. Seisa! Kuskil jäävad mingid paugud. Kuskil olemas. 4-6 ongi. Vana 6. Võtsid meie vana tulema. Tema aegsed. Jah. Liigume edasi. Varret see väga kaugel saa olla siin. See on väike mets käes. Suht, jah. Kule aga... Huvitav, kui sa teeksid kogu selle aade liiaks, mis sa teeksid, mis sa väga nagu? Ma ei oska vastatagi sellele küsimusele. Kunagi teha. Mõtlis, lihtsalt kumbus, no äkki annetab või midagi. Mõtlis kõik mida. Ma vaatan siis, kui ma selle ellast võjama. Teame, kus kohas on, jah. Neli vana kuuske, see peaks siin olema. Ma usun, et see väga metsa aluses on. Siin on kolm, lähme edasi. Liigume edasi.
Ma ei tea, et see jälle siin hetki ei ole. Ma ei tea, et ei tea. Võis palju puusti küll. Sa ikka labida võtsid või? Pagan! Ma küll saab... Siis sa kõrvad täpsega. Miks mina? Aga miks mitte? Tule nüüd! See mets seal on mu lemmik koht väga. Leitsin peal. Tahad käbi seda teha või? Äkki või? Tegi nalja. Siin peab olema 4 kuuske. Vana kuuske. 1, 2, 3, 4. Siin on 4. Keskel. Keskel. See peab kindlasti siin olema. Vaata jalaga raulikku juurde. Äkki ei näe mingit sükkis kohta. Ütle, mis sugune see välja peaks nägema? Oi! Ma ei tea. Kus ma näen juba natuke liigi kaugele? Kusu siin? Oot, näed! Siin on midagi valget. Tõmba midagi! See ei ole võimalik. See on lahti. Leidsime! Oota! Oota! Aga sul on nuga kaasus, ma ei tea. Ma vajus nii igaks asjaks. Võite lahti. Jah. Mäkku peale. Kelle süüs oli? Sinu. Nii. Kuule, ära tegele sellega, nii vaata sinu. No nii. Ootaks jääb lahti. Oot, pane üle siia. Vaat sisse. Leidsime selle! Teitsa perses! Võimas! Ma otsun nuga käsel. Jah! Oota! Oota! Palju sinna üle võib? Noh, kui arvestada siis... Selle aja rahad järgi on umbes siin päris palju. Ma arvan ka. See tänapäeva rahal need muutuvad. Need ma tead küll! Olete head tööd teinud. Aga kui järgu mõtlen nüüd aard üle? Noh, aard on sinu jaoks. Tahad üle lugeda. Siduga nad kinni. Kuu külge. Küll mingid metsnumad nad ära saavad. Ja võtke relvad ka nüüd ära. See on meedas, kui siin kinni siduda meid. Ära hülbitse. Selme ei oski teha. Mida meestab tuleb välja, et Viktor mulub raha, sellepärast ta seda raha tahtiski. Jah, liigume. Marko ei tea nagu alati. Tšauki. Tšau. Eduardega. Tänan. Okei, liike. Okei. Kõik on korras. Head aega. Head aega, jah. Võtta mu nuga välja ja tee meid lahti palun. Oota kohe, on päris lähedal. Ma proovin, oota, ära liiguta ennast. Tõmba ennast nii kokku, kui sa saad, nagu pelikeseks. See pole pingal. Ma proovin selle siit vahet läbi saada. Oota. Ma panen juba peaaegu. Pagan mu nuga. Ma saan kohe selle siit. Pagan mu nuga. Oota, ma saan selle ilma noota. Ma saan oma kätt siit. Kui valus. Tõnud, et Viktor mäedid on ikka normaalsed. Ei pandu isegi nii nõrgalt kinni. Oota! Sa olid ka passid ajult, mida sa üldse teed? Kuule, mida ma teen? Ma ei saa! Aita mind, tõmba ennast koomale! Pane oma kõht liiga, pane kõht penikeseks, noh! Ta saab tõmbama siit! Käed, oota!
Nii, see on lahti. Nii. Lõpuks. Me peame nende järgi saama. Peame aarde tagasi saama. Kus ma relvad on? Üks võtan. Kus sa relvad? Ma ei tea, ära ei võtnud. Kui on vähemalt teas kohas, siis. Liigume edasi. Lähme. Seal. Ikka mõõda seal. Kolm peal. Ei, ei. Mida? Mine. Ma ei lähe. Võta aare tagasi. Ei, ma ei lähe. Mine. Ma ei lähe. Mine. Ma jätan sind siia. Mine. Mida? Mine. Ma saan hakkama küll. Ma tulen tagasi. Ma tulen. On alla. Kuradi koer. Olen on mõtled, aare maa nüüd. Lähme nüüd, tõsta siia, äkki saad siit toetada kuidagi. Nii, lähme nüüd. Järgmiseks, esiteks haigasse, siis vaatame, mis saab hakkab. Saaremine. Seda on jama lugu, et lihtsalt saab kaub ära teha. Ja mul on isegi mõned uurimused vähemalt uurimist. Jah, mul on.